Tibo cako dek tadonga urang azan, awak di pamatang sawah, tadonga urang azan, poi awak pindah togak dari pamatang sawah ka ateh sajadah. Lah tibo awak togak di ateh sajadah, rupo pangona di pamatang sawah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wala haula wala quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, yang kita hormati dan kita muliakan, pimpinan halaqah kita, guru-guru kita yang hadir, niniak mamak, alim ulama, bapak-bapak dan ibu-ibu, sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sampai malam kini, kita masih diagiah oleh Allah kesempatan untuk dapek beramal dan berubudiah, melakukan kegiatan rutinitas yang kita sobuik dengan wirid, dengan keistiqomahan kita, semoga Allah mencurahkan waridnya. Amin, ya rabbal alamin. Salawat dan salam, Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kita doakan pulo, semoga selalu tercurah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak dan Ibu, sidang jemaah yang dimuliakan Allah, pada malam kini kita landasi kajian kita dengan Quran surah Al-Mu'minun ayat 1 sampai ayat 2. Sebelum iko kita bahas, mari kita samo-samo baco Al-Fatihah dan baniat, semoga Allah sampaikan bacaan itu kepada orang tua kita, keluarga, guru-guru, kawan-kawan kita, dan juo kita yang hadir pada malam kini. Mudah-mudahan Allah tambah-tambah juo kesehatan kita zahir dan batin, dibukakan pintu rasaki, dimudahkan segala urusan, semakin nyaman dan semakin dimudahkan kita dalam mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umumnya untuk seluruh kaum muslimin dan muslimat. Ila hadratin nabiyana Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala haziniyah sayulillahi lahum wa lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina Bapak dan Ibu, sidang jemaah yang dimuliakan Allah, di ayat iko Allah Subhanahu wa Ta'ala mambagi, "Qad aflahal mu'minun," ado urang yang bariman nan monang, tantu di baliak itu ado pulo urang yang bariman itu yang kalah. Sungguah monanglah urang-urang yang bariman, kecek Allah. Berarti kalau ado kelompok yang monang, ado pulo kelompok nan kalah. Apo tando-tando urang bariman nan monang itu? Allazina hum fi sholatihim khashi'un. Urang bariman yang monang itu nan lai khusyuk dalam sumbayangnyo. Berarti katiko ndak ado kekhusyukan, kito tamasuak urang yang kalah. Kito ambiak contoh baliak, Bapak dan Ibu, kajian kito malam Satu kapotang di Musajik Taibah. Ado suatu ibadah yang mambuek kito lupo kapado yang musti kito ingek. Ado yang harus kito ingek, itu pulo nan lupo. Dan mambuek kito ingek sesuatu yang harus kito lupokan. Itulah nan sumbayang. A yang seharusnyo kito ingek, lupo. A yang seharusnyo kito lupoan, itu nan takona. Awak pareso. Solat itu a yang musti kito ingek, tantu Allah. Yang kito lupokan alam syahadah ko. Ruponyo, katiko awak sumbayang itu, Allah ndak takona doh. Nan harus diingek tu bona nan lupo. Nan harus dilupoan, nan takona. A nan takona dalam sumbayang. Masih dalam polak je awak baru, masih ka sawah jo baru, di tongah pokan jo baru, mangasuah jo baru. Awak sadang sumbayang ko. Itu yang musti dilupoan, tapi itu nan takona. Itulah tando-tandonyo kito urang yang kalah. Ndak ado kekhusyukannyo atau tando-tando yang kalah. Mako di ayat iko, Bapak dan Ibu, kito fokuskan baa caro mancapai kekhusyukan itu. Nah, supayo solat awak bisa khusyuk, yang khusyuk itu fokus. Dalam solat itu, Bapak dan Ibu, tigo yang kito pakai. Nah, a yang tigo itu tubuah, hati, dan ruh. Nah, nan tigo ko dipakai ko. Pareso ciek-ciek. Sabanta ko awak sumbayang Isya lai pakai tubuah? Lai. Pakai hati? Lai juo. Pakai ruh? Juo nah. Nah. Iyo, yang jaleh nan tigo tu tapakai dek awak tu nyo. Nah. Tapakai nan tigo ko tapakai. Nah. Cuma dicoliak, dirasai, kadang-kadang ado nan ndak bafungsi. Nah. Nyo khusyuk ko di nan tigo ko kuncinyo. Nah, mako kito ambiak yang partamo. Khusyuk di tubuah awak. Baa nan khusyuknyo tubuah iko? Ado sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, namonyo Rafi'. Katiko Rafi' ko disuruah sumbayang dek Rasulullah, lah sumbayang. Lah sudah sumbayang, diimbau dek Nabi. "Irji', ulang baliak. Fa innaka lam tusalli. Angkau alun sumbayang lai," nyo Nabi. Nah. Suruah ulang sumbayang cako. Ah, diulang lo lah baliak. Lah nan kaduo sumbayang, sudah sumbayang disapo baliak. Ulang baliak, angkau alun sumbayang lai. Dek patuah ka Nabi, sami'na wa ata'na, nyo dongan, nyo ikuik. Ulang sakali lai. Lah tigo kali ulang sumbayang, tetap itu juo dikecek dek Nabi. Ulanglah baliak, angkau alun sumbayang lai. Ah, ngaku lai. Solat iko engkau yang manyuruah ko, ya Rasulullah. Dan ikolah sumbayang nan paliang rancak nan ambo buek. Nah, di hadapan Rasulullah tu sumbayang yo baelok-elokan eh. Ikolah sumbayang nan paliang rancak ambo buek. Tapi engkau, wahai Rasulullah, masih mangecek ambo alun jo sumbayang lai. Allimni, tunjuakanlah ambo cek baa nan sumbayang tu. Nah. Mako diajanlah dek Rasulullah. Yang solat itu, wahai Rafiq, untuk mencapai kekhusyukan, usahokan dulu tubuah awak ko tonang. Nah, tu khusyuk di nan partamo tu, di tubuah tu. Baa tonangnyo, satiok rukun itu punyo tumakninah. Togak badiri botualah engkau dulu, bacolah iftitah, bacolah Fatihah, bacolah ayat, rukuaklah, tumakninah di situ, iktidallah, tumakninah di situ, sujuiklah, tumakninah lo, duduaklah, tumakninah lo, sujuiklah, tumakninah lo. Ah, kok togak baliak untuak rakaat nan kaduo, lakukan rakaat kaduo samo jo rakaat yang partamo. Rupo Rofiak ko, bapak dan ibu, sumbayangnyo samo jo cotok ayam. Ko nak rawak cotok ayam deh, kancang itu weh. Atau contoh patuah mandi. Yo kancang. Ah, itulah nan suruah pelok dek Rasulullah. Musti ado tumakninahnyo. Ado tonangnyo sesaat bagi tubuah. Nah, jadi kok nak copek bona awak, sudah Fatihah, bacolah nan singkek. Kok nak copek bona, tapi ado tumakninah situ. Nah, baco. Amin, jadi Fatihah. Yasin, ya. Panjang Yasin tu? Indak, pendek neh. Yasin, Allahu Akbar, nyo sakali. Ah, taraso jo panjangnyo duo huruf tu, ah, cari nan ciek. Nun, Allahu Akbar. Lan deh. Kok nak copek juo eh. Tapi ado tumakninah. Nah. Di itu yang diajan dek Nabi. Saburuak-buruak urang maliang, saburuak-buruak pancuri, kecek Nabi, adolah urang yang mancuri sadang sumbayang. Ado lo awak nan dikecek dek Nabi mancilok sadang sumbayang. A yang dimaksud di situ dek Nabi, malakukan gerakan nan indak gerakan solat. Ha, tu samo jo mancilok dalam sumbayang, kecek Nabi. Kan ado gitu, Allahu Akbar. Kok nak na dek gata tu, kadang-kadang malenggok lo. Nah, dak buliah dek Nabi tu. Nah. Apo lai kok sangajo bitu, nyo gata ciek, nyo mo gata sodo tu, itu nyo. Ah, baitu bona khusyuknyo bagi tubuah. Iko dek kito jankan condo itu nan kato ontok tu lai. Alun manggigik rongik lai lah bakipen. Maronguang ajo di talingo tu eh. Berarti katiko itu terjadi, tandonyo awak alun khusyuk. Kalau alun khusyuk berarti kalah. Nah, jadi khusyuk bagi tubuah nan kasa iko, tubuah nan kasa iko mesti dalam posisi tonang. Coliaklah anak-anak awak kok cucu bagai dek ande-ande. Katiko lah malintang HP tu, yo, bawa nadak manggarik saketek juo lah tu. Lalu lah awak di muko beko. Dak ka mancoliak bagainyo lah tu. Jankan urang lalu di muko, diimbau. Dak ka babunyi lah tu. Abih tu khusyuk ah. Awak rongik baru nak babunyi. Ah, lah kipen sakali. Tu khusyuk dalam tubuah nan kasa. Sudah itu, Bapak dan Ibu, mancapai kesempurnaan khusyuk di tubuah nan kasa iko, itulah yang difokuskan dek ilmu syariat atau ilmu fikih. Mako dihukum cek lai. Batalnyo solat katiko lah tigo kali bergerak baturuik-turuik. Nah, ciek anggoto tubuah bagerak tigo kali baturuik-turuik, batal solat awak. Awak sadang togak, gata-gata talingo. Ambiak tu, ciek gerakan. Nah, itulah ciek gerakan lah. Turunnyo ciek, lah duo tu. Kok di bituan ciek lai? Lah tigo. Di kalau awak manggarik, lah itu. Ha, lah bagaga apo tu. Nanti bituan liak. Batal. Tu baa. Iyo dak tatahan lai, alun bisa awak mancapai kekhusyukan yang condo diaja Nabi lai. Tapi awak tak ingin solat awak batal. Jikok kok gata bana, ambiak tuan cek lu. Lah bara tu. Katenyo cek, ka bawah cek, lah duo kan? Ha. Tonton sabanta lu. Nyo nan ndak buliah kan baturuik-turuik. Ah, lu Nabi gata lai, ulang cek lai. Tu etong ciek lu tu. Ndak tigo etong deh, ciek je baru. Ulang cek lai, ciek je etongannyo. Nyo nan tak buliah bitu-bitu tu ah. Ah, tu lah antah bara kali gerak tu. Ah, tu batal dinyo tu. Nah. Jadi masih bisa kalau awak ingin sekedar solat awak indak batal. Nah, hati-hati wak. Nah, di tubuah iko, iyo pakaiannyo adolah syariat. Mako tando-tando urang khusyuk atau idaknyo solat itu, Bapak dan Ibu, coliaklah baa kapado gerakannyo. Kalau kodok nah lenggok-lenggok bitunyo, ha, atau bakalusuak condo patuang mandi cako, tu tando solat dak khusyuk. Nah, itulah nan kito imaik-imaik, baa ndak solat awak ko khusyuk, mako sabotuanyo kekhusyukan di tubuah nan kasa iko sulik awak paliaro. Ha, mako mantapkan cek lai di khusyuknyo di ma lai, di hati. Khusyuk itu di hati cek lai. Baa hati yang khusyuk? Hati yang khusyuk tu hati yang hudur, hati yang hadir kapado Allah. Ha, tu khusyuk di hati. Kalau hati iko lai bisa hudur, bisa hadir kapado Allah, kekhusyukan bagi tubuah nan kasa ko nyo akan terjadi ajo sendiri tu. Baa dek bitu? Nah, biak contoh je. Biaso awak kalau lah makan dak tangguang copak. Bunyi kobau maronca. Nah, bitu bona, suok dai bona baputa deh. Nah, copak bunyi kobau maronca. Nah. Cuboan awak makan di tompek nan rami. Lai ado je suok nan baputa cako. Lai ado je copak nan godang cako. Apo sabab agak tu? Samo, nak samo nasi juo dimakannyo. Tapi baa dek beda? A nan mambuek beda? Ha, tu nyo. Roso-roso dicolik awak dek urang sadang makan. Tapi kalau sorang, ha, iyo bak nyo awak je nyo kan. Ha, iyo buah nan baputa sek suok tu. Copak yo nah, tangguang bunyi deh. Tapi katiko makan di tompek nan rami, yo baelok-elok-on. Baa dek baelok-elok-on lai, awak maraso dicoliak dek urang. Padahal urang tak iyo lai ka monten awak makan, tidak. Tapi awak dek di hadapan urang rami makan, raso-raso diparatian awak dek urang. Sahinggo tubuah nan kasa ko elok-elok lai. Contoh itulah dalam sumbayang. Hati yang khusyuk, hati yang hudur kapado Allah, dalam solat itu nyo tibo kesadaran, tibo keinsafan, baso satiok yang dibaco itu didonga dek Allah. Satiok gerakan itu dicoliak dek Allah. A yang talinteh di pongonanyo, a yang ado di atinyo diketahui dek Allah. A maraso diperhatikan contoh itu, ayo tapak belok-elok lai. Di salamo ko baa awak dek dak bisa khusyuk, ruponyo hati awak dek bona nan dak khusyuk. Dak maraso diperhatikan dek Allah awak dah. Sehinggo bak kato awak jo, mulai dari rukun kaulinyo sampai rukun fi'linyo bak kato awak. Sebab rukun kolbinyo sadang dak digunoan. Nah, nyo kan nan tigo walih rukun tu kan takluk kapado tigo rukun. Rukun kauli, bacaan, rukun fi'li, gerakan awak, rukun kolbi, karajo ati awak. Nah, ko ati tu bona nan dak bafungsi, ha, sehinggo gerakan bak kato awak, bacaan bak kato awak. Baa nak copek jo. Zohirnyo hati, batinnyo pongona. Dek hati ko ndak khusyuk ko lah makonyo sesuatu yang mesti kito ingek jadi lupo. Nan tokona apo yang mesti dilupon. Hati katiko inyo kosong daripado maingek Allah, mako nan masuak ka kion adolah yang selain Allah. Nyo dak amuah duo sakali situ dah. Ngona tonola iyo, ngona cucu iyo lo, amuah situ. Ciek. Allah dak menciptakan dua hati dalam ciek tubuah dah. Katiko hati awak yang batinnyo adalah pongona, madok ka niat lo, ka nan lainnyo lupo tu. Nah, jadi, mancari kekhusyukan di hati ko, Bapak dan Ibu, ikolah nan kojo tarikat. Nah, ko nan kojo tarikat. Baa supayo hati ko tetap inyo dalam mangona Allah, dilatiah dalam berzikir. Latihan zikir itu metodenyo banamo tarikat. Berarti, kalau awak ingin khusyuk dalam solat, musti basyariat, musti bertarikat. Nah. Katiko bersyariat sajo, baa bona lah awak mampelok-pelokan gerakan, lai batumakninah situnyo, lai rancak bacaannyo, tapi nyo basuo beko pek nan tadi. Itu seharusnyo iko nan dikona, itu nan lupo. Seharusnyo inyak nan dilupon, itu nan tokona. Secaro syariat, tubuah yo bisa khusyuk, dek awak lah terlatih. Tetapi di dalam torikatnyo, hati yang ndak hudur kapado Allah cako, pongona awak raun deknyo kaken kaniak. Di fungsi torikat, itulah. Di torikat, taikek, kan bitu baso urang tuo-tuo kito bagai. Apo nan diikek, dikobek pongona tu. Jo a dikobek, jo zikir. Nah, itu fungsi torikat. Setelah itu, Bapak dan Ibu, untuk memantapkan iko ko, kecek Rasulullah kapado sahabat, dan tujuannyo untuk kito basamo, tidak ada solat bagi urang yang ndak hudur hati kapado Allah. Berarti, alun sumbayang awak rupo lai katiko pongona tu raun juo. Nah, manga awak lo? Baso dah sorang. Bajoget senam di ateh sajadah, ya. Yo, cuk tubuah nan kasa ajo nyo. Tibo cako dek tadonga urang azan, awak di pamatang sawah. Tadonga urang azan, poi awak pindah togak dari pamatang sawah ka ateh sajadah. Lah tibo awak togak di ateh sajadah, rupo pangona di pamatang sawah. Baliak kion liak eh. Apo yang manyababkan con itu? Ha, kekhusyukan di hati ndak ado. Ha, mako latiah supayo hati iko pun khusyuk. Nah, kekhusyukan hati akan mendukung, akan menolong untuk kekhusyukan di tubuah. Jadi, kalau dek raso diperhatikan dek Allah cako, ha, wak elok bacaan wak lai, wak elok gerakan wak lai. Ha, sehinggo tubuah nan kasa ko nyo manjadi fokus pulo. Dan itulah nan sobotua di nan duo ko lah nan sobotua bapak dan ibu, kunci dari togak badiri botuah. Nan togak cako, ko tubuah nan kasa ko nyo lah togak, lah badiri nyo. Nah, nan dibotuan apo? Iktikad di dalamnyo nan dipalurui baliak, nan dibotuan baliak. Sadang mangai nyo, apo nan ka inyo kojon kuah. Nah, tu yang diluruin baliak. Di togak badiri botuah tu lah dipakai syariat dan torikat. Nah, lah duo kekhusyukan. Khusyuk yang katigo, di ma latak khusyuk nan katigo lai? Di ruh. Nah. Baa khusyuk di ruh itu, sabonanyo nan ruh iko bahaso kitonyo, bapak dan ibu, raso. Nah, kan bahaso guru-guru kito, raso, kan itu. Raso. Raso itu nan sabonanyo singkatan itu, nan sabonanyo apo? Rahasio. Disobuiknyo raso, cari raso dalam zikir, kan itu nyo. Bao dalam sumbayang, ditumpang tatkalo nyawo berpulang. Raso, cari raso, apolah raso, a nan ka dicari? Ruponyo di situ adolah cari rahasio. Ma yo yang manjadi rahasio itu? Yang manjadi rahasio itu adolah ruh. Ruh yang manjadi rahasio. Al-insanu sirri wa ana sirruhu. Itu rupo nan insan itu, nan diri kito tu. Al-insanu sirri wa sirri sifati wa sifati la ghairi. Insan itu rahasiaku, nyawa awak ko rahasia di Allah. Rahasia Allah tu ruponyo sifatnyo. Sifatku itu tiada lain adalah aku. Berarti yang dalam sumbayang itu, bapak dan ibu, yang khusyukkan ruh itu, ikolah makam ihsan. Ikolah yang disobuik dalam hakikat. Baa makam ihsan, baa hakikatnyo dalam sumbayang itu? Iyo, an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Menyembah Allah itu, iyo botua-botua seolah-olah malah dulu melihat Allah. Ah, baitunyo, iyo berhadap kapado Allah. Alun bisa lai melihat Allah, tapi yakin Allah selalu memperhatikan awak. Nah. An ta'budallaha ka'annaka tarahu, seolah-olah engkau melihat Allah. Olah ado kito nan mancaliak tu nah lah. Nah, samo wak ni. Tapi marason? Rason je lah kipiah angin tu nah. Baa raso badan wak dikonai dek kipiah angin tu? Sojuak deknyo katiko wak sadang angek, diiduikan kipiah tibo, sojuak sonang. Sadang dingin diiduikan, tantu yo dingin wak dek. Nyo kipeh tu guno katiko awak sadang angek. Di baa awak dek nyo? Sojuak, sonang. Nah. Badan ko lah sojuak, lah sonang, jo hati-hati bagai tonang dek inyo. Lah nyaman. Itu dek angin. Alai pernah awak mancaliak angin? Tapi baa, dek sojuak, dek sonang awak dek e. A nan mambuek awak sonang? Rasonyo. Nah, itu dicontohkan ka angin tu. Jadi, yang mambuek awak tonang itu, mambuek awak nyaman itu raso. Walaupun awak lun pernah mancaliak angin, tapi dek hembusannyo tu taraso tonang awak, nyaman awak, sojuak dek inyo sakali badan awak. Berarti yang raso tadi ko, Bapak dan Ibu, dibaon ka kaji kito baliak, yang raso tadi ko ruponyo mambaok ketenangan, ketenangan, kenyamanan sampai ka tubuah nan kasa ko bagai ah. Ndak hati ajo nan tonang dek inyo, tapi jo tubuah-tubuah bagai nyaman. Itulah raso. Apo raso? Rahasia. Apo rahasia? Ruh. "Yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruh min amri rabbi." Nah, ini kito ndak buliah doh mambahas labiah panjang sabab dengan minimnyo keilmuan kito. Tapi cukuplah kito mambahas apo fungsi roh, apo karajo roh di dalam tubuah awak. Katiko awak lah sadar, lah tahu awak, lah marasokan pulo awak, baso nan roh iko manyalimuti sakujuah alam batang tubuah awak ko, itulah yang disobuik dengan hayat. Hayat tu apo? Sifat. Nah. Toreng ko juang dulu. Yang mato awak ko hanyolah alat untuak mancaliak. Yang mamandang nan sabananyo adolah basar. Nah, iko hanyolah alat, nan mandonga itu adolah sami'. Iko hanyo alat, nan mangecek itu adolah kalam. Nah, sampai taruih ka ujuangnyo. Seluruh yang di muko iko, yang tampak kini ko hanyolah alat. Tapi nan sabananyo adolah ruh. Nah. Mako, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu" itu, awak ndak ka mancaliak Allah doh, tapi caliaklah ruh awak. Caliak tubuah awak nan sumbayang itu. Caliak tubuah awak yang berhadap kapado Allah itu. Ah, itu ruponyo adolah sifat bagi Allah. Sifat ikolah yang bertakalim, sifat ikolah yang berhadap kapado Allah. Jadi berarti, solat nan awak lakukan itu mesti ado raso. Nah, katiko alun ado raso dalam solat, mako kito alun juo lai khusyuk dalam hakikat. Katiko hati awak alun berzikir lai, awak alun juo khusyuk dalam tarekat. Katiko tubuah ko alun jo salasai lai, alun ado ketenangan lai, kadang-kadang gata lah bagai, kadang-kadang babagainyo, ya. Nah, banyak nan kito rason. Berarti awak alun khusyuk secaro syariat. Jadi, syariat nak khusyuk ado lemunyo dilatiah kito. Hati supayo khusyuk ado lemunyo dilatiah pulo di situ. Ah, sampai situ latihan kito. Untuk manyampaikan kapado hakikat itu adolah tabukaknyo dalam syariat dan tarekat. Nah, itulah makonyo munajat kito, ala syariatil ghurra wa tariqatil baidha. Kalau syariatnyo lah khusyuk, tarekatnyo tu lah benar, mako akan timbul raso. Mako, sasuailah beko lai jo parentah Allah, "Aqimis sholah li zikri." Dirikan salat untuk mengingatku. Di ma itu? Rupo itu adalah makamnyo dalam tarikat. Nah, setelah tarikat iko makin mendalam, makin mendalam, digali ciek lai, untuk mengingatku, kecek Allah. Rupo awak ndak bisa mengingat inyo doh. Kalau ndak inyo bona nan mambuek kito ingek, kalau inyo bona nan ndak mamperkenalkan diri ka kito, mako dari ingek-ingek-ingek condo itu tu lah sabonanyo zikir awak sebutan-sebutan ajo dulu. Katiko sebutan itu lah sampai kapado Allah, nyo agiah tando-tando malalui raso tadi, rahasia tadi, ruh tadi. Nah, di baa dek dak dapek raso awak dalam sumbayang, cubo dulu kona dalam zikir lah dapek raso. Yo alun pulo lai, berarti zikir awak nan kurang. Mustahil dapek raso berhadap kapado Allah dalam sumbayang, katiko dalam zikir, awak lun dapek raso. Baa dek bitu? Zikir ciek ajo kalimat yang dibaconyo. Lai dak amuah. Kok batahlil awak, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Itu jo yang diulang-ulangnyo. Lai dak amuah dapek raso. Apo lai dalam solat nan batuka taruih. Fatihah tujuah tuka tu ha. Sampai beko tahiyat, barakali tuka kalimat itu. Sadangkan fokus di nan ciek iko lai dak amuahnyo. Nah, nyo cari dulu fokus di nan ciek ko. Nah, kok zikir la ilaha illallah, kok zikir Allah, Allah ajo di hati. Bisa fokus di situ, tobik raso dek nyo. Ah, cubolah basilambek. Baoklah dalam sumbayang. Masih dapek jo kenikmatan, ado jo raso di situ, mako lah tamasuak awak kapado golongan khasyi'un. Urang mukmin nan monang. Nah, itu kuncinyo, Bapak dan Ibu. Ikolah yang disobuik zohir manunjuakan yang batin. Kalau zohirnyo masih bakalusuak, manggawik tiok sabonta, goyang-goyang bagainyo, ah, tu tando sumbayang ndak khusyuk tu, hati ndak khusyuk tu. Apolagi ko rami jemaah ndak tu, mikro ndak lo, mikro basopik neh, mikro godang pulo tu. Ah, tu yo bona balenggok-lenggok di muko mikro tu. Nak rancak tadonga. Nah, jadi model itu pulo lah kiro-kiro, Bapak dan Ibu. Kito zikir katiko tubuah nan kasa ko masih alun tonang, sabana zikir awak alun khusyuk. Samo sumbayang cako. Tubuah alun tonang lai, alun diam lai, alun tontok lai, tando solat awak alun khusyuk. Nan ma nan alun khusyuk? Hati cako alun lai, parasaan cako alun lai. Ah, dalam zikir cando itu pulo. Zikir yang masih manggugua jo awak dek nyo lo, masih manggaretek jo awak dek nyo lo, zikir awak alun khusyuk. Baa dek bitu? Kan rancak raso tu, sadang rancak zu tu ah. Iyo, nyo awak nan taraso dek awak, iyo. Itu dalam posisi kore baru. Dak mungkin salah guru manyampaikan, Bapak dan Ibu. Non kore itu pancari nan lunak. Di bilo sabananyo zikir awak ko khusyuknyo? Ruponyo khusyuknyo zikir itu mati. Fana. Nah, kalau fana, lai nggugu ajo lai. Kan ndak lai. Berarti katiko masih manggaretek je baru, salambuang je baru, alun khusyuk lai. Nah, nyo khusyuknyo zikir, diam sadiam-diamnyo. Nah, baa malatiah cando itu? Ah, itulah fungsi awak monong sabonta batawajuah. Bausaho awak tubuah nan kasa ko yo diam, tonang satonang-tonangnyo, tontok, bahkan dek maambiak nafas bagai nyo dak garik. Sainggo nan ado manggarik, iyo cek jantuang tu ajo nan manggarik tu. Nan lain, dak soto lai. Ah, dari situlah mancari kekhusyukan itu. Dari situ awak mulai. Nah, dinyo kore diusahoan mancari nan lunak dari nan kore itu. Sebab nyo ndak mungkin awak kore kapanjangan ado. Baa dek bitu, sebab kecek guru, cari raso dalam zikir, baok dalam sumbayang. Tumpang tatkalo nyawo berpulang. Alai ka manggugua tu awak jalan mati ka? Tidak. Kudrat tu Nabi dulu. Nah, di situ lah mako kuncinyo, dek harus copek pindahkan nan lunak. Ah, latiah. Nah, kunci latihan juo nyo. Nah, andai kato lah bisa awak memahami dan mengamalkan sasuai jo petatah guru tu, Bapak dan Ibu, cari raso dalam zikir, baok dalam sumbayang, tumpang tatkalo nyawo berpulang, mako nan sobonanyo nan solat itu iyo mati. Nah, iyo mati. Allazina hum yazunnuna annahum mulaqu rabbihim. Awak sumbayang itu manyangko baso awak manemui Tuhan. Sia yang manemui Tuhan? Nan manemui Tuhan yang ilaihi raji'un, berarti urang mati. Mako posisi dalam sumbayang itu mati. Nah, baa matinyo? Diansu-ansu dulu matian tubuah nan kasa, dak ado nan manggarik cek jo dah. Nah, sehinggo dengan condo itu, Bapak dan Ibu, dapeklah nanti barangkeknyo dari dagiang sagumpa tu sajonyo. Kok kan mambaco nyo di situ kalam yang dikalamkan Allah, jo itu nyo mambaco. Kok kan bergeraknyo dalam rukun sumbayang tu, gorak yang digorakkan Allah. Nah, kalau lah sampai kiun Bapak dan Ibu, nyo banyak lah tu nan ka ditompuah dalam sumbayang tu. Jan wak sangko sumbayang tu makamnyo cek makam mi'raj ajo, banyak di bawah lai. Sampai ka bawah tu nah. Nah. Disobuik ka bawah, nan sobonanyo nyo kateh. Kateh makam itu, tapi dalam pelaksanaannyo awak sampai ka bawah di dalam solat itu. Ah, itu. Yang partamo awak dalam sumbayang tu, wak baok dulu makamnyo, makam namonyo makam tawajuh. Sudah itu makam mi'raj. Nah, sudah itu makam takalim. Nah, di ma posisi itu masing-masing? Nah. Yang tawajuh partamo itu katiko awak mulai togak badiri batuah. Sudah itu, lah dicubo pulo dek awak maangkek takobia, dengan huruf yang salapan itu basuo ndak makam mi'raj. Baa nan mi'raj, tingga alam sahada ko dek gejolak tubuah yang batin. Barangkeknyo katiko itu, Allah. Nah, barangkeknyo katiko itu ndak. Itu makam mi'raj tu. Ah, diulang baliak makam tawajuh, "Inni wajjahtu wajhiya." Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Itulah takalim namo tu, mota-ota jo tu lah. Lah abih sampai situ banyak lai. Toroi. Dibae pulo rukuk. Manga tu rukuk tu makam muraqabah, mandokek. Mandokek kian lai. Toroi pulo sampai sujuik, manga itu musyahadah, mamandang. Nah. Banyak lai. Lah dibao pulo sampai tahiyat, manga itu nyo muqabalah. Nah, muqabalah. Mano muqabalah tu? Berhadapan. Jo sia berhadapan? Ah, tu nak cari tu. Nyo basuo ndak ah di situ, ndak ah. Tahiyat rukun nan kasambilan tu. Nah, tasahud rukun nan ka-10. Nah, kan itu nan dibaco-baco dek guru kito dulu. Nah, bamukasuiknyo di situ tu, torang ruponyo Muhammad, wujuiknyo satu sarato tubuah. Nah, sampai kion. Sampai lo ilang nan itu tu. Ah, tingga lai di sinan zat nan tajali dalam solawat itu. Nah, panjang tu. Liek ado jo awak lai, di ka sia awak maagiah salam, dak ado ka sia-ka sia den, memang dak awak nan maagiah salam. Nah, panjang bahasan di situ, ya. Nah, itulah nan mambuek awak tu akan asik nanti dalam baibadah. Tapi syaratnyo, kuncinyo, tompuahlah iko dulu. Khusyuklah dulu secaro syariat di tubuah nan kasa. Balatiahlah khusyuk di dalam hati awak dengan tarekat, sehinggo khusyuk pulo jiwa awak, roh awak di dalam hakikat. Tapakailah makam ihsan di situ. Dalam kajian kito di surau, kajian kito di kalambu, namonyo di situ tu muraqabah itlak. Nah, maraso diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itulah nan kito usahoan, ya. Mudah-mudahan Bapak dan Ibu, kito dijadikan dek Allah urang-urang yang selalu istiqomah dalam syariat, istiqomah pulo dalam tarekat. Dijadikan ibadah kito ibadah yang khusyuk, dijadikan hati kito hati yang barasiah, yang selalu hudur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, disucikan pulo jiwa kito sehinggo bisa maraso berhadap kapado Zat yang Maha Suci. Amin ya mujibas sailin. Nah, itulah kaji kito dulu. Banyak maaf. Wabillahi taufiq wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.